Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura, akken nwulef mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9 ḥaca ma neɛya. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nqeddem kra taḥawact isallen n wass-akini n 27 décembre 2021, attan ɣur-neɣ d 9 u 2 ddqayeq. Xedmem un petit, un léger retard d'une minute, mais maɛlic, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad wen-d-qeddmeɣ taḥawact akini. Qqimet-d yid-neɣ, akkagi ad d-uɣaleɣ ad d-nawi ttfaṣil akkit n wayen i d-nxeyyer n wass-akini. Tanemmirt. Ilaq kan ad teẓrem imi ara nexdem en direct srid akka yid-wen. Ticki akkenni ad nebdu, umbeɛd ad wen-iniɣ qqimet yid-neɣ, ad d-uɣaleɣ. D lweqt, d tagnit anda ttvirifyiɣ kra n leḥwayeǧ sur le plan technique, kra n ddqayeq ad waliɣ le retour n l'image, ttwaliɣ diɣenni ṣṣut ma yetteffeɣ akken iwata, u diɣenni ttkunfirmiɣ tiswiɛin yid-wen, akka am tura, ad wen-iniɣ wid i d-yeqqimen yid-neɣ akkagi, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim kan awal, ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ ala, bac ad nkemmel ar zdat. Voilà, d waki kan i walaɣ déjà yekcem-aɣ-id yiwen dihina, yebda s yir awal. Nekni nḥemmel a winnatent, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, nekni donc nḥemmel wid ara ɣ-d-yawin tiktiwin, xas ur nettafaq ara yid-s, xas ad d-yini les idées-ines, ulac fell-as, mais ad d-tawiḍ akihina un mot grossier, et cetera, u wamara. Donc, ad k-iniɣ ruḥ ar wanda nniḍen, ma tebɣiḍ, imahat ad d-tafeḍ anda nniḍen. Tanemmirt-ik a Qadar, keččini tenniḍ-aɣ-id 5 sur 5, yetteffɣen ṣṣut akken iwata. Donc, ad nkemmel, d acu ara d-nawi ass-akini, akka d-twalam déjà di le titre, twalam-d, newwi-d ɣef Mass Faruq Belqayed, i yellan d, iɛeddan di terbaɛt n la JSK, c'est un international, i d-yuɣalen ɣer la JSK, anda tkellef tnemhalt n la JSK, tkellef-it bac ad yuɣal d netta i d manager général, akka t-id-tettwalim ɣer deffir-i, Mass, donc, yuɣal-d, dɣa ad yili yestenya, fkan-d l'image n Yazid Yarican ɣer tama-s, akka d-tettwalim dakini, tameddit akini d-ssufɣen tteswira-yakini, anda i d-nnan belli l'ancien international la JSK Faruq Belqayed, ɛeyynen-t ɣef di poste akini de manager général le club. Bien sûr, tarbaɛt n la JSK diɣenni mazal tettraǧu anwa ara iremplasin Mass Karim Ziani comme directeur sportif, anwa, ɛla ḥsab les déclarations i d-xedmen yimḍebbren n la JSK, ladɣa Yazid Yarican, yenna-d ur nḥar ara ad nnomi abɛaḍ, meɛna imahat ad tiṣɛib lweqt, ilaq ad yeɛjel lweqt bac ad frun tamsalt-akini, anwa ara yuɣalen deg umkan n Karim Ziani. Akken teẓram, Karim Ziani iruḥ, ur yeṣbir ara i yir lhedra akked diɣenni yir isallen i d-ssufuɣen fell-as, iḥuss am akkenni ur terra ara tmara bac ad yeqqim, imi netta yenwa imi d-iruḥ yewwi-d udem lɛali ad t-id-yernu i la JSK. Wiyiḍ, wid yessefsaden tignatin, akken teẓram, xedmen lmeǧhud-nsen bac ad s-découragin. Donc, ad s-nini afud igerrzen i Mass Faruq Belqayed, donc, i d-yuɣalen, c'est un international, la JSK, i d-yuɣalen bac ad yexdem akka leqdic akkenni n manager général. Sin ɣer-s, ayen i f ara d-nawi ass-akini, balak ad d-nuɣal kan akka, ur nettɛeṭṭil ara, axaṭer diɣenni mačči ay ma nketteṛ ɣef tilufa neɣ ad nessumsus aynat, ur nettuɣal ara d imessasen ɣef yiwet lḥaǧa nhedder ad nettɛawad. D awal i d-yewwi, akken teẓram, unemhal amatu n la JSK, Mass Nadir Bouznad, iḍelli di yiwet la vidéo i d-yeffɣen cwiya en retard ɣef 11:30 n yiḍ i tt-diffusin di YouTube. Umbeɛd, bien sûr, xedmen-d un lien i la page officielle la JSK, akken teẓram, nerja, nerja, nenwa ad tt-id-sɛeddin akka ɣef 8, ɣef 9, ima ad tt-npartaji en direct i lweqt-nni, ima ad tt-twalim akkenni. Malheureusement, tɛeṭṭel temsalt, donc, am wid n ṣṣaf n yiḍ i tt-nwala, umbeɛd newwi-awen-id l'essentiel ɣef ayen i d-yenna. Aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi, yewwi-d ɣef ṭṭlaba i tesɛa la JSK, azal 132 melyar. C'est une somme énorme. Yenna-d tɛedda ṭṭlaba-yakini di 2017, am wid 2019, tɛedda di 69 melyar alamma d 132 melyar. Winna-d mazal diɣenni le bilan akini i d-itteddun ara walin ussan akini, yiwet n temlilit, les actionnaires, une assemblée générale ordinaire, les actionnaires ara d-ilin ass n 30 décembre akini, ara d-ili normalement dagi Tizi Uzzu. Yewwi-d awal ɣef ras lmal n terbaɛt n la JSK, yerra-d awal i wid i yeṭṭalaben bac ad smeɣren ras lmal neɣ ad fetḥen ras lmal akken ad frun timsal n la JSK. Yenna-d aya ur yezmir ara ad d-yili di tegnatin n tura, acuɣef? Axaṭer aṭas n leḥwayeǧ ixuṣṣen bac ad ssiwḍen ad xedmen ayakini, l'ouverture du capital. Yenna-d alamma yella-d yiwen n leqdic uqeɛɛed deg uxxam n la JSK bac zemren ad xedmen ɣef wayakini. Mbeɛd ad fetḥen, yenna-d ad fetḥen neɣ imahat ad smeɣren neɣ ad sneqsen i lkapital. Yenna-d akkagi, ça peut se faire dans les deux sens. Yenna-d d acu, quelles que soient les solutions, l'entreprise, akkit ad twalin di lweqt-is ara twalin. Yewwi-d awal ɣef akal-nni i fi yeqwa lehdur n CSA, yenna-d akal-nni tettqellib la JSK ad d-taf udem, ihi ad texdem un partenariat d ḥedd akka, les investisseurs imahat, bac akkenni ad d-ssalin leḥwayeǧ izemren ad d-skecmen, ad terbeḥ yes la JSK. Donc, voilà, yewwi-d ɣef le siège la JSK, le siège n tura, c'est un garage, c'est des locaux commerciaux i ukessar di la cité d'un bâtiment. Yenna-d neṭleb di les autorités, la DGS, bac akkenni ad sen-id-fken ttawil, iḥedd les structures, akkagi la direction n la jeunesse bac ad ffɣen syenna, ad fken udem lɛali i la JSK. Yewwi-d ɣef ṭṭlabat n les joueurs, yenna-d la CRL tettales azal n 6 imelyaren yettreklamin les joueurs, mačči d yiwen. Wiyaḍ, akken teẓram, aṭas, mačči d yiwet. Yewwi-d awal ɣef ttikyat i s-id-skecmen idrimen d imeqqranen deg unnar umenzu n novembre, i lweqt ideg ayen i d-iṣaḥen l'office-nni i yesselḥayen annar umenzu n novembre, ur ṭṭifen ara lḥeqq-nsen, ur ṭṭifen ara la quote-part, ayen i d-yuɣalen deg idrimen-nni, lḥeqq l'OPO-akini neɣ la DGS ur ten-yeqqil ara. Yenna-d wakini yella unadi fell-as ar wanda qqlen yidrimen-nni. Yewwi-d ɣef les sponsors. Les sponsors, yenna-ak llan wid ur fkan ara lqima, bac ils sont pas intéressés. Yenna-d llan wiyiḍ ur sen-yeɛǧib ara lḥal bac ad d-uɣalen, xaṭer am wakken yella-d lxilaf uqbel d la direction iɛeddan, ur respectin ara, ɛla ḥsab-is, ur respectin ara les clauses de sponsoring-nni, ɣef wayakini yella-d uɣbel. Yewwi-d awal ɣef taluft n Luzu, yenna-d, donc, yella-d lxilaf d le gérant-nni, la société i yessexdamen la marque-akini. Voilà. Dinna kan ayen yeɛnan la billetterie-nni n lestad, neɣ les tickets n lestad, tettales la DGS, tettales 900 melyun. Yenna-d tezmer ad truḥ ar ccṛeɛ akken bac ad tubliji la JSK bac ad txelleṣ 900 melyun akini. Mačči ḥaca nettat i yettalsen, aṭas i yettalsen nniḍen. Yewwi-d diɣenni, yesmekta-d l'affaire-nni n Zelfani akked Beqri, akken d-yewwi ɣef terbaɛt Royal Léopard, yenna-d normalement, ɛla ḥsab-is netta, timlilit-nni gar-as akked la JSK, normalement ad d-tili di janvier akini, yennayer akini, imi ad d-tili la Coupe d'Afrique des Nations, la CAN. Donc, d lweqt ideg ad tturaren, xas yeɛni azekka ad yili le tirage au sort n wid ara yuraren di les groupes neɣ les poules. Voilà d acu i d-yewwi, yewwi-d diɣenni, iger-d tiɣri i les supporters bac akkenni ad uqmen, ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen, ad bedden ɣer tama tarbaɛt-nsen. Voilà, ad ɛiwdeɣ kan tteswira-yagi Yazid Yarican akked Faruq Belqayed i d-yuɣalen bac ad yili de manager général n la JSK. Voilà. Tura nɛeddi-t ɣer kra isallen nniḍen yemxalafen. Ad d-nawi tura kra isallen nniḍen n la JSK. Tamezwarut, ad d-nawi awal kra ɣef l'équipe de réserve. L'équipe de réserve yessefraḥen, d tagi d-tettwalim akka dakini, tessefraḥ vraiment, ladɣa deg mi d-yeqqel Mass Rabeḥ Ben Ṣafi, Rabeḥ Ben Ṣafi i d-tettwalim akka dakini, deg mi d-yeqqel tarbaɛt akini tetteddu di rrbeḥ ar wayeḍ, di rrbeḥ ar wayeḍ. C'est une bonne chose. Donc, voilà. Rebḥen, imi ass-akini rebḥen dinna di Cclef, 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n terbaɛt n Cclef. D iswiyen i d-yewwi Buǧlal di dqiqa tis 12, sin ɣer-s yewwi-d Ben Qasi, Ben Sasi, Ben Sasi, surfet-iyi. Surfet-iyi, ur d-ɣriɣ ara mliḥ. Ben Sasi akked diɣenni Nayt Salem. Donc Buǧellal yewwi-d di dqiqa tis 12, Ben Sassi di dqiqa tis 30, Nayt Salem yewwi-d di dqiqa tis 86. Ayen i d-yerran lwelha imahat, d akken Nayt Salem d yiwen umyurar i d-yufraren degmi i tebda la saison akini. Yettawi-d les buts, ilaq ad s-fken peut-être, ad s-fken tagnit anda ad ijerreb imahat di l'équipe senior, anda teẓriḍ xas ad yili jeune, mais yameɛna yezmer ad yuɣal c'est une grande personnalité du football, ad yurar xir n wid meqqren. Akken teẓram, les grands joueurs am Pelé, Maradona, akkit uraren meẓẓiyit, bdan meẓẓiyit, u beggnen-d l'art-nsen i sɛan di ddabex. Voilà. Donc, degmi d-yeqqel, akka wen-nniɣ, Rabeḥ Ben Safi, terbeḥ la JSK la réserve, terbeḥ 5 iberdan ɣef 6 temliliyin. Voilà. Donc, ad sen-nini félicitations i warrac-akini imeẓyanen. Tura, ad nɛeddi dɣa imi d-nebda nettawi-d awal ɣef warrac imecṭaḥ. Akken teẓram, la JSK texdem une prospection, tger-d tiɣri bac ad d-tili une prospection. Ass-akini tella-d ɛla ḥsab ttṣawer dɣa i d-yeffɣen akkagi, dakini. Akka tettwalim dakini, ad yili d annar n swa Iɛeẓẓugen neɣ Tirsatin, ur d-nnan ara exactement, axaṭer semlalen-d arrac-akini imecṭaḥ bac ad seknen, ad sélectionnin gar-asen, ad sélectionnin les meilleurs, voilà. Donc, s-nini afud igerrzen ula d nutni, ncallah ad d-alin wid iḥercen bac akkenni ad uraren ar zdat, voilà, akka mikini i d-tettwalim dakini, ad jebdeɣ iman-iw bac ad ten-id-twalim, warrac-agi imecṭaḥ. Ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah, bien sûr, pourquoi pas, ad uɣalen ad ffɣen, c'est des vedettes. Donc, ass-akini tella-d deg sin imekwan, Tirsatin akked d annar n Tirmitin. Tirmitin, jemɛen-d les daïra, aṭas les daïra i d-jemɛen lǧiha-yakini n Tizi Wezzu d akessar akkit, Iɛeẓẓugen, Tirsatin, axaṭer annar n Tirsatin atan di tama Iɛeẓẓugen, tama rrif l'entreprise-nni i ixeddmen les grands transformateurs industriels. Dinna i d amkan umi qqaren Tirsatin, rrif Iɛeẓẓugen, yettabaɛ Iɛeẓẓugen, ssulin-d annar dinna d lɛali, yecbeḥ, même la JSK, tikkelt ar tayeḍ, tettruḥ txeddem l'équipe senior, txeddem akkenni d leqdic, tettheggi dinna les entraînements. Voilà, donc, nejmaɛen-d, mazal ur d-fkan ara, malheureusement, la communication n la JSK tettak-d akka ttṣawer, tettak-d des indications, mais vague, il n'y a pas beaucoup de texte pour expliquer, et cetera, et cetera. Akka am yiḍelli, nnan-ak ad d-yili un live, meɛna ur d-nnan ara ɣef wacḥal. Donc, imdanen ad ttraǧun 7 swayeɛ i nerja, ur nwala ara live. Il fallait préciser, mbeɛd ma yella ur d-yelli ara, un petit mot, un petit mot, c'est simple, c'est nos excuses, un problème technique nous a empêché de faire le live, c'est tout. Teǧǧemt ar uzekka-nni, azekka ad d-yili azekka-nni, hada ma kan. Donc, voilà, kan teẓram les connexions, tiswiɛin, même nekkni ḍerrun-aɣ-id iɣeblan, les déconnexions i d-iḍerrun dakini, acḥal d abrid ad xedmeɣ live, hop, ad truḥ la connexion. Donc, Allah ɣaleb, ḥwayeǧ akini ur nebni ara fell-asent, mačči ur nelli ara dans une société anda llan les moyens imeqqranen. Déjà ma nesɛa ciṭuḥ n internet, ad neḥmed Rebbi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka, l'essentiel des informations i d-iffɣen ass-akini ɣef la JSK. En attendant, bon, ad nkemmel tura ɣef temlilit ara d-yilin azekka, timlilit uzekka gar la JSK d Cclef. Ad d-nini tamezwarut, tarbaɛt n la JSK tewweḍ ɣer dihina, truḥ ass-akini normalement ɣef ssaɛtin, iqelɛen syakini di Tizi Uzzu, wwḍen ar Cclef, seknen ttṣawar-nsen imi kecmen ɣer usensi, l'hôtel, anda ara heggin timlilit-nsen ara d-yilin azekka ɣef 4 n tmeddit deg unnar iwumi qqaren Muḥemmed Bumezreg n Cclef. D timlilit ara yesselḥu l'arbitre, ad t-id-ɛiwdeɣ, Ǧaɛfri, Meɣluṭ, Ǧemɛa akked Ben Ɛisa. Ur nessin ara kra akka, ur nesli ara kra awal n diri fell-asen. On espère bien sûr tarbaɛt n la JSK ad d-terbeḥ neɣ ad d-tawi un bon résultat, de toute façon que le meilleur gagne. Ad d-nini kan diɣenni, Ɛmer Swayeḥ, asleɣmay n la JSK, ikonvuki-d azal n 18 yimyuraren bac ad ddun ar dihina, wikini d Duxa, Ḥadid, Gaṭal, Cixi, Ben Zayed, Buḥekkak, Dumbia, Ṭalaɛ, Ḥerrag, Uxasi, Lɛurfi, Meddan, Manṣuri, Bumecra, Ben Saḥa, Ben Sayeḥ, Ɣanem, Mwaki akked Nezla. Tettwalim, uɣalen-d sin yismawen, niqal ulac-iten, Ben Zayed akked Meddan, donc ddan ass-agi, la dernière fois d'ailleurs, wid Swayeḥ yenna-d ɣef Meddan, yenna-d, c'est sur le plan technique kan, ur yelli ara kra n uɣbel yid-s-neɣ. Donc, atan yedda, imahat ad t-yessurar azekka, imahat ad yurar. Nwala ɣaben kra n yismawen, llan wid waqila blisin, ɛla ḥsab ayen nesla, ad yili imahat sin, ad yili blisin. Ila Sidi Ṣaleḥ akked Kerrum, donc ini ulac-iten wikini, ils sont pas convoqués. Yella Ben Ɛebdi, Ben Ɛebdi, akken teẓram, taluft-ines, yebɣa ad iruḥ di la JSK, lweqt ideg netta yesɛa un contrat d la JSK, bac ad s-tserreḥ la JSK, ilaq, il y a des règles, ifi, d'ailleurs, yewwi-d fell-as Mass Buznad iḍelli, yenna-d deg l'intervention i yexdem, yenna-d bac ad iruḥ, il y a les conditions, doit respecter les règles de la JSK. Ma d ayen yettwales, yenna-d nweɛd-it ad yettwaxelleṣ jusqu'au dernier centime. Donc, ad yili yetqelleq kan, neɣ ur neẓri ara, tamsalt ur d-tban ara mliḥ amek ar wanda i tetteddu. Voilà. D acu nniḍen ara d-iniɣ? Balak kan ad d-ɛiwdeɣ d acu n temliliyin ara d-yilin azekka. Ad d-tili temlilit n Widad n Tlemsan akked la JS Saoura, Paradou akked Sṭif, CRB akked l'USMA, Cclef akked JSK, Constantine akked Nnahd, Lmuludya n Lezzayer akked Larebɛa, Lmuludya n Wehran akked Celɣum Lɛid, Relizane akked l'Olympique Lemdeyya. Ma d timlilit gar Magra akked Biskra ad d-tili s lazekka ass n larebɛa, ɛla ḥsab akken ulɣu i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel. Bien sûr, azekka ad d-nuɣal, ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nili yid-wen, ad d-nili akked direct, ad d-nawi, ad d-netbeɛ, parce que apparemment ulac télévision, ur d-yettɛedday ara tiliẓri. Donc, nekkni, on va suppléer cwiya, ad nuqem, ad nsiyi ad d-nexdem un direct, en contact avec des radios, akked les lives, ad wen-id-nawi lexbar di lweqt-is, amek ara teddu temlilit. Ncallah ad terbeḥ la JSK, ad tkonfirmi ce sera une bonne chose. Neẓra kan belli Cclef, timliliyin-nnes tineggura, yiwet texṣer-itt di Celɣum Lɛid, taneggarut akk-ya, la neuvième journée. La huitième journée, terbeḥ zdat l'USMA, sin yiswiyen ɣer yiwen deg wakal-is, u diɣenni texṣer zdat n Biskra, sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà les trois dernières rencontres n Cclef. Ma la JSK tesɛa snat temliliyin, tlata temliliyin tineggura, tin n tamezwarut, tin n Relizane, terbeḥ-itt tlata yiswiyen ɣer ulac, u d ayen i d-yerran l'espoir i les supporters n la JSK. Uqbel aya, terbeḥ diɣen daki deg unnar umenzu n novembre, zdat n Celɣum Lɛid, yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d lmatch nniḍen, d win i turar akked la JS Saoura, i d-texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, akken teẓram. Donc, la JSK attan akkagi tura deg umkan wis sebɛa, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ad vérifier pour éviter, mačči sebɛa, wis 11, surfet-iyi, neɣ wis 10. Ma d Cclef attan deg umkan wis 15. Voilà. Deg umkan wis 15, tesɛa setta tneqqiḍin, ma ur ɣliṭeɣ ara, ad nvérifier. Donc, la JSK attan deg umkan wis 10, s 10 tneqqiḍin, u tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, ma d Cclef attan deg umkan wis 15, s setta tneqqiḍin. Espérons que la JSK ad texdem un bon résultat bac ad taẓ ar zdat, nniɣ-awen ad d-nili yid-wen, on va essayer ad nkuvri l'activité-agi-nni akka en direct. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ? Balak ad nuɣal kan awal ɣef le Covid, mazal yettezzi tamsalt n Covid, neɣ uqbel le Covid, ad d-nawi awal ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, akka d-tettwalim ɣer deffir-i, donc, terbaɛt taɣelnawt, surfet-iyi, voilà. Tarbaɛt taɣelnawt i d-tettwalim akka ar deffir-i, i yewwin ass-akini abrid ɣer Doha, Lqaṭar, anda ad theggi dinna, ad texdem un stage, bien sûr, ad texdem un stage dinna, dans la perspective de la Coupe de la CAN. Voilà, donc, terza ar dihina, akken teẓram la Coupe de la CAN, la CAN, akken i s-qqaren, CAN, Total Energy, neɣ amek i s-semman akkit, c'est un peu compliqué, nekkni zik la Coupe d'Afrique, ur tɛeddi. Tura, ttsemmin-as la Ligue 1 Mobilis, c'est la publicité, ɛla kulli ḥal, c'est nouveau, voilà. Donc, terza ad xedmen un stage dihina bac ad d-ikkin di la coupe, di la compétition-agi, la CAN, ara d-yilin di Lkamerun deg wass n 9 janvier alamma d 6 furar, 6 février. Tarbaɛt taɣelnawt ad texdem des matchs amicaux, ass amenzu n yennayer ad turar dihina, donc di Doha, nettat akked la Gambie, umbeɛd ad turar ass n 5 diɣenni, nettat, des matchs amicaux, hein, akked le Ghana, uqbel ad terzu, ad tawi abrid n Douala. Douala di Lkamerun, anda ad d-ikili le groupe E. Voilà, le groupe E. Anda ad turar timlilit-ines tamezwarut ass n 11 yennayer zdat n Sierra Leone, umbeɛd la Guinée équatoriale normalement le 16, umbeɛd d la Côte d'Ivoire, waqila, waqila le 24, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ttuɣ le chiffre, la date akini. Voilà, donc l'équipe nationale A n Djamal Belmadi i yettheggin pour la CAN. CAN ara d-yilin di le Cameroun, akka wen-id-nniɣ, du 9, surfet-iyi, du 9 janvier au 6 février 2022. Voilà. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-nawi, balak ad d-nawi ɣef le Covid. Oui, le Covid yuɣal-d yettnerna di tmurt-nneɣ, gar yiḍelli d wass-a yennerna s 293 imuḍinen, iḥudd Rebbi ḥlan 209, ffɣen-d di sbiṭarat, 34 en réanimation, wwḍen leɛfu Rebbi tmanya yemdanen, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Voilà d acu i d les informations i d-ḥawceɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara ma nefteḥ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem. D acu, ur ttɛeṭṭilet ara. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, mebla ma tɛeṭṭlem, xaṭer ma tɛeṭṭlem, nekkini ad wteɣ abrid, ad ruḥeɣ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi bɣan ad d-issiwel. Ad ɣ-d-ifk le pronostic azekka, le match n Cclef akked JSK. Icba-d Rebbi JSK ad d-terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Un pronostic, icba-d Rebbi. Icba-d Rebbi ad terbeḥ 2 à 0, mbeɛd Cclef ad d-tawi un but, mbeɛd ad ifak le match akkenni. 2 à 1. La dernière fois, nniɣ-awen ad terbeḥ 2 à 0, terbeḥ 3 à 0. Le troisième-nni ur t-walaɣ ara. Bon. Voilà, c'est mon pronostic, icba-d Rebbi ad terbeḥ la JSK 2 à 1 dihina di Cclef. Voilà. Awi-d issawal, awa, xaṭer yella yiwen a ɣ-id-issawal numéro privé. Nah, xabar tḥerceḍ a winnat. Déjà, s la vidéo, wissen ma tɛeddiḍ, ur yessin ara Dda Muḥ waqila wergaz akini. Voilà, atan yettṣuni-d sihina. Donc, asawaḍ ɣur-wen ma yella wi bɣan ad d-issiwel, asawaḍ ur ttɛeṭṭilet ara. Voilà, ad qqimeɣ kan ciṭuḥ, ha. Ih, akka, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, wwiɣ-awen-id taḥawact isallen, l'essentiel de l'information, ass-akini. Donc, tella la nomination akini n Faruq Belqayed, tella awal i d-yewwi Nadir, voilà, anda akkit inat-nni, les informations-nni, voilà. Surfet-iyi, ad uɣaleɣ d akini. Donc, la nomination de l'ancien international de la JSK Farouk Belkayed, l'intervention i d-yexdem ɣef teɣzi n 30 dqayeq Mass Nadir Bouznad, le SG n la JSK, newwi-d akkit l'essentiel n wayen i t-id-yewwi kan akka, globalement, tzemrem ad terzum la chaîne-nneɣ, ad tafem quelques extraits, mais l'essentiel, ruḥet ar la chaîne web, la chaîne YouTube n la JSK, ad tafem l'intervention complète ɣef teɣzi n 30 dqayeq, ad twalim, ad teslem akk d acu i d-yenna Mass Bouznad, avec ses arguments, bien sûr, les arguments-nni llan wid imahat ur ten-qebblen ara, mais d tagi i d la réalité. Donc, newwi-d ɣef temlilit uzekka, la JSK akked Cclef, wi yeddan ar dihina, wid ara ileɛben ur neẓri ara, bien sûr, azekka ara d-ibin. Newwi-d ɣef terbaɛt taɣelnawt i iruḥen ar Doha ass-akini, ad theggi pour la CAN ara d-yilin di Lkamerun. Newwi-d ɣef le Covid, ttḥadarut iman-nwen, ulac am leḥder, leḥder yugar leqḍa, akken qqaren imezwura. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.